En el Parque Nacional Natural Selva de Florencia se encuentra un bosque andino, el cual es muy importante para nuestro diario vivir, ya que de él podemos tomar oxígeno puro y agua potable. El acueducto de nuestro corregimiento se abastece de afluentes que drenan al río Hondo, que nace al interior de nuestro Parque Nacional Natural Selva de Florencia. Se presentan algunas problemáticas que pueden deteriorar nuestros bosques y ríos, debido a la contaminación, a la cacería y a la tala. Gracias a Parques Nacionales Naturales de Colombia hemos logrado conseguir nuestros aliados para la conservación. Usted puede ser uno. Este es un mensaje del Ecoparche Selva de Florencia, donde el verde se vuelve agua.